Mystic Plaza. On Hagley Park Road. Hagley Park Road. Yeah. On the rooftop? Yep, on the rooftop. Yeah. A Love Child, a raving. We a go rock. Don't we have to go rock? We a go rock, rock, rock. Around the clock. Rock, rock, rock. All night long. All night long. It's a cookout, Jerry. Dem have food? Yeah, man. It's a cookout. Yeah. A cookout, and we a go have a likkle sound in it, girlie. So see, deh so mi bring one woman fi yuh deh. Yeah, man, mi love her, man. After we done rave, we come home, come fuck. Jerry. Bullshit. We come home, come fuck, and our belly a go full and cocky a go big and stiff. And she love mi good. She wine up pon mi good and she wine up back. She wine up pon mi good and she wine up back. Whoa, I'm a Canadian, I'm a Canadian girl, I'm sleeping, I'm a whoa. She wine up pon the cocky and she wine up back. Whoa, yuh know seh, Lord, boy. Whoa, yuh rub a sauce, not sauce. Remember seh mi deh right yah so, yeah? Yeah, man, sauce, yeah, sauce. Remember seh mi deh yah? Yeah, man, yuh deh, man. Nah, I'm a Canadian girl, Bella bring her from snap her in her thing, mek she bawl.